يكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين وشر المستكبرين يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين أن يوفقنا لما يحب يا الله يختم لنا بالحسنى ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمة مع لطف العافية على ما نوى سلفنا الصالحون وعلى ما نوينا في هذه الجلسة على ما نوى جميع مشايخنا معلمينا وعلى ما نوى معلم هذا الكتاب على ما نوى سيد الوالد وسيد أحمد بن عبد الله بن عبد الحميد على ما نوى شيخنا مرضين سلما بهذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شهد الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل وصحبه وبعد قال المصنف رحمه الله ونفعنا به بعلومه بعلوم جميع شيخنا بعلومكم في الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه sahaja aku bernazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Seterusnya masih masalah kisah. Ada orang dahulu, ini kita ulangi sedikit. Ada orang dahulu terkenal dengan tipu dayanya, hilah. Malam ini kita bahas apa itu hilah. Hikayatun fi zamanil awwali kana rajulun sahib hiyalin. Diceritakan dulu ada seorang lelaki yang disambat orang sahibul hiyal atau teror. Katujuh baulah nyari alasan untuk mencari pembenaran gawiannya nang kada pas. Ini kan zaman ini manusia katujuh mencari alasan sakira gawiannya dibenarkan, padahal itu kadang-kadang persentasenya tuh banyaknya tuh salah. Udah kita hilah. Jadi semalam ini udah lumayan kita bahas. Hilah ini ada yang baik, ada hilah itu nang kada baik. Nang kada baik diantara contohnya, orang 2 hari lagi mengeluarkan zakat. 2 hari lagi sahaul mengeluarkan zakat. 2 hari lagi. Hari ini hartanya dijulungnya, diberiakannya lawan bininya. Oh biniku, ini hartaku, bisa nikah. Tanya, tapi di belakangnya pander dah. Saya nanti berarti 3 sampai minggu kena julung pulang lapo. Jangan bini. Nang bini paham juga. 2 hari imbahnya itu sahaul kan, hitung hartanya ada cukup lagi sudah. 3-4 hari imbahnya itu dijulung aja pulang oleh nang bini, dibulikakan. Nah karena waktu jatuh tempo sahaul hartanya kada wajib zakat karena ada cukup beriakan tadi, kada wajib zakat. Kenapa? Karena miskin statusnya, ada harta. Nah, ibarat orang besi kambing kan berzakat 40 hikung besi kambing, sehikung zakatnya kan. Sudah giliran 39 hikung, sehikung betianan,
3-4 hari lagi taparanak, jualnya seikong, dijualnya seikong. Bila parak bajakan, dijualnya seikong. Sakira kada kana kaguguran apa kewajiban zakat. Kada mau bajakat seumuran, kehilah. Sakira jangan bajakat, boleh lah, boleh. Sarah muai, cuma kakak yang mengakali Tuhan mulai gawiannya bujur lah, bujur aja. Kada ada nang dosa di situ. Harta pun kita di total hartanya 89 gram emas bila di total. 2 hari lagi bajakan, lalu dijulung ngalon bininya berapa gram kayak itu? 30 gram dijulung. Berarti kan kurang kan? Waktu jatuh tempo sahawal dihitung-hitung paling 50 gramannya lagi statusnya miskin. Miskin nah bahasanya nggak ada kalau bajakan udah sampai. Berarti kada wajib zakat. Sudah beberapa hari kemudian dibulikakan ya Pak. Adalah orang kaito banyak baparak bajakan, tukarakan pa mobil, tukarakan pa sepeda motor, ditukarakan ka ini itu, nukar HP hanyar, nukar itu ini segala macam. Sekira menghindari zakat. Gawiannya bujur aja, cuman kayak maakalan Tuhan gitu. Bila maakalan Tuhan aja gawian, bila katuju mencari hilah aja gawian, Allah bahilah juga kena lehatija. Kayak apa Allah bahilah? Kayaknya dimasukkan oleh Allah ke dalam drum, mah itu dibakar Tuhan kena drumnya. Itu hilah Tuhan kena. Ya udah apa kayak itu. Contoh aja. Ujar si hamba, ya Allah kenapa ulun disiksa? Ujar Tuhan, aku udah nyaluput ikam, aku udah menyiksa ikam, aku membakar drum bener ya. Bawak dalam drum. Itu hilah Allah kena. Nipu Tuhan. Paham lah kira-kira? Bahila. Bahila. Nyari cara kayak apa sekira keluar dari permasalahan nang sebujurnya indah menghadapi masalah itu. Contohnya kayak zakat. Zakat itu kan koler orang berzakat kan. Apalagi zakatnya misal miliaran, ratusan juta, 800 juta, 500 juta zakat. Zakatnya 8 juta itu saya ikhlas-ikhlas saja, rela-rela ya gitu. Ini parak se-M zakatnya. Ngeri melihat duit saya itu. Asa kayak apa ya? Berat main binting. Kacang dibagi-bagi ya pulang. Lalu bahilah. Kiau guru 4 Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani al-Hadrami yang membolehkan zakat kepada satu golongan yang dijulung ke seseorang lalu dibulikakan orang pulang kayaknya mbah diterimanya dibagi-baginya ke orang nang mana inya hendak walaupun itu statusnya lain harta zakat dan itu satu sisi memang boleh tapi kada tepat sasaran karena keluar melenceng dari substansi isi daripada syariat zakat. Zakat itu mensejahterakan si miskin, mustahik. Kalau bertaan dijulungi, kacau. Setiap nang datang dijulungi, nang datang tuh orang sugi-sugi. Nang baplat habang datang banyak menjulungi. Nang bapangkat datang banyak dijulungi. Kisahnya aja membari, bujur membari, itu hamalang duit ustad. Bajakat wadah ustad. Julung ustad pulang lawan awak. Jadi itu statusnya duit ustad. Lain duit zakat kita lagi. Ustadnya nang berpahala lah. Berapa puluh juta duitnya di situ. Jadi kusah berhilahan. Jadi sekali lagi ini udah kita bahas di malam Kamis yang lalu. Sebujurnya hilah itu adalah solusi bahasa Arabnya itu
Ihtiyat, ihtiyat, ihtiyat itu ambil apik, apik kalau tas salah tanpa sengaja. Contoh, misal selagi hidupnya saingat inya kada suah meninggalkan sembahyang fardu. Saingat inya kada suah tertinggalkan puasa Ramadan. Saingat inya. Tapi wallah alam, ada manusia bisa kada ingat sebagai bentuk ihtiyat, sebagai bentuk kehati-hatian, berwasiatnya lawan ahli warisnya. Bila aku meninggal, kayaknya tolong hilahiakan aku. Usia ada sembahyang nang dahulu suah ku tinggalkan. Dan itu seingat inya. Ada sembahyang nang tertinggal dikodok, kada dihilahi bangah. Mau dihilahi boleh, gugur kewajiban, nyaman si sugih, sian nang miskin, kada adil Allah Ta'ala. Jadi hilah itu khususnya sekali lagi, hulu sungai kita Kalimantan, hilah ini berkembang. Memang banyak ulama-ulama kita yang melajari, tapi kan kada umum. Kalau di pesantren memang ada. Kami di Pemangki belajar dulu. Tahun Kiai Abdul Wahid. Ada. Kitabnya ada, bukunya ada, gurunya ada, pelajarannya jelas. Cuma kadang juga kami mengajarkan di luaran. Musiah ni ilmu salah pakai. Nang memakai orangnya orang sugih pangulir. Kada paibadat. Berwasiat lawan anak cucunya, bila aku mati hilahkan aku. Maka orangnya kada penyembahyang dah. Puasa jarang. Orang kada puasa. Jadi sebagai bentuk ihtiyat silahkan. Sebagai bentuk ihtiyat. Apa ihtiyat? Ambil apik kalau-kalau. Ini misal harta jakan. Ini harta jakan. Musiah kalau-kalau salah julung sekira aman hilahkan dulu. Imbah dihilahkan hanya julung makan baik-baik. Andailah salah julung kada dosa lagi karena dihilahkan. Fungsinya kayak itu sebujurnya. Kadang nang imbah dihilangkan, dibulikakan, lalu diundang masyarakat 18 RT, RW, dibagi bertaan. Untuk ada tepat sasaran. Kasihan si miskin, kasihan si fakir, kasihan si amil basnas, kasihan si gharim, kasihan siapa lagi? Ibnu Sabil. Itu orang-orang yang berhak mendapatkan harta zakat. Ada nang 12, 13, 15 RT diundang dijulungi siapa nang datang. Optimal lah duit zakat nang kayak itu. Dia nang miskin ya tetap miskin. Sugih ya tetap sugih. Maksudnya kurang berefek kayak itu. Kurang tepat sasaran. Kurang tepat sasaran. Mestinya hilah itu dipakai sekali lagi jangan sampai salah. Marah orang. Hilah ini hanya gasan antisipasi kita musiah ada sesuatu kewajiban nang kada tagawi tanpa disengaja. Misal dulu suah garingnya 18 hari 17 malam. Berapa kali aku ketinggal sembahyang dulu yuk. Waktu garing tuh kayaknya bisa 3-4 hari ada. Lalu dihitung bingung bila ada 3 4 bakar 3 4. Sudah inya mengkodok balabi, ambil 4 aja dah. Mesti kurang juga, behilah barang kena aku bosian. Sisakan duit berdahulu. Kayak itu. Buka rekening khusus. Entah kayak apalah. Mam lah ya. Jadilah jangan sampai hilah ini dipakai gasan itu tadi. Mengeluarkan dari permasalahan yang koler kita hadapi agar menjadi alasan pembenaran. Ya bahasanya tuh nyari pembenaran untuk suatu kesalahan. Jangan sampai. Soalnya kita berhilah. Soalnya kan apabila bulan Ramadan. Apabila waktu bayar zakat fitrah saja kok baik tikat.
mairingi Imam Ahmad bin Musa bin Ujail Al-Yamani Al-Hadrami Al-Yamani yang membolehkan mengeluarkan zakat kepada satu golongan. Kalau untuk ihtiyat silahkan. Ya kada apa-apa. Ada tahu lagi nah mungkin ada paham. Pahamnya kah kira-kira? Jadi hilah ini penting karena ulama kita memang beda pendapat, ada yang membolehkan, ada yang kada. Bagi nang hendak menggawi silahkan, tapi menggawinya hanya statusnya ihtiyatan sebagai antisipasi musiah memang suah teledor kayak itu. Tapi tetap berusaha. Harta dizakatakan lalu dihilahkan tetap dengan bijaksana membagi sebijak-bijaknya, semua mustahik dikontrolnya. Mustahiknya ada berapa zakat? Ada berapa mustahik zakat? Biar kita 8 golongan kayak itu kah? 8 golongan kan? Innamas sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha. Apa lagi? Wa fir riqab. Ambil wa fir riqab apa? Wal amilina 'alaiha wal mu'allafah qulubuhum. Wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Ada 8 tuh. Jadi 8 situ aja. Cari nang 8 tuh, 8 cari. 8 1 innamas sadaqat lil fuqara. Cari orang-orang fakir. Di sekitaran kita nih nah adalah orang fakir. Fakir tuh apa? Sudah rancak lagi kita bahas. Kita ulang-ulang mudahan tambah ingat. Orang fakir itu orang yang usahanya kada mampu mencukupi separuh kehidupannya sehari. Bila sehari perlu duit 100.000, inya berusaha sehari 40, 30 dapat 50.000 aja kada. Kurang dari separuh dari keperluan hidup, itu fakir dan itu banyak di sekeliling kita. Nah itu di list orangnya berzakat si A, B, C, D, E, F, G, di list orang. Bulah buku catatan di rumah. Karena ini kewajiban kita. Sudah fakir, sudah si miskin pulang cari di sekeliling kita loh. Kayaknya ke lain-lain tuh kayaknya. Apalagi ke luar daerah sana. Kayaknya loh. Kurang nang parek kita. Ini yang paling berhak. Karena hari-hari kita dilihat oleh buhannya berusaha. Orang kampung kita sana ada melihat pokoknya ingin tahu kabar ya. Nah lalu si miskin cari berapa ikung ada si tenang miskin nang kehidupannya sehari aturannya mesti dapat duit 100 nih kada 80 70 di atas separuh lah. Sudah miskin ada lalu cari lagi wal amilina 'alaiha. Amil ada kada wadah kita. Oh kada ada amil wadah kita misal Basnas kada ada. Sudah coret. Berarti kada ada di wadah kita. Habis amil apa? Wal mu'allafati qulubuhum. Orang-orang nang mu'allaf cari ada ka wadah kita, parak-parak kita. Mu'allaf ini orang nang hatinya masih lemah. Orang nang ada kemungkinan berbulik pulang ke agamanya nang dahulu. Walaupun sudah bertahun-tahun cuman kada stabil lagi. Ya ada juga orang hanyar be Islam hari ini cuman kuat pada nang Islam mulai bahari. Ada juga. Itu kada mualaf lagi ngarannya. Karena kuat banget dah keislamannya. Siapa misal Yahya Waloni tahu Yahya Waloni. Aku biar ditimbak orang ini kok kada berbulik lagi. Nah, andai waktu sidin bocah itu hanya 2 hari be Islam, itu lain mualaf lagi sudah. Kuat pada nang Islam mulai lagi ke kanan. Wal mu'allafati qulubuhum. Mu'allaf. Itu mau kada mau dia harus dicari. Keempat ofir riqab. Budak cari wadah kita adakah budak-budak. Oh budak itu kada lagi sudah lewat. Wal gharimin. Orang-orang nang berhutang adakah wadah kita. Berhutang tapi berhutang gasan keperluan umum. Gasan keperluan orang banyak. Sidin berhutang gasan maulah masjid, boleh sidin diberi duit zakat. Sidin berhutang gasan maulah jambatan, sekira orang nyaman lalu alang kabaruh misal.
oleh mulai dana mana kadeda sidin aja nang inisiatif berhutang sana kemari sidin mulahkan jalan pesan orang banyak boleh sidin dapat harta zakat karena statusnya gharim berhutang tapi gasan orang banyak wa fisabilillah orang-orang nang menegakkan agama Allah, orang-orang yang membela agama Allah. Dulu pakai pedang, sekarang pakai pemikiran. Sehari-harinya agama Allah yang dipikirkannya. Itu pun mereka dapat dari harta zakat. Wabnis sabil, orang-orang yang pengembara, orang-orang yang musafir tapi kehabisan ongkos. Berhak mereka dapat dari harta zakat. Ini kadang julung zakat lawan anak yatim. Mana ada ayatnya anak yatim? Ada anak yatim. Innamas shadaqat lil fuqara wal masakin wal amilin 'alaiha wal mu'allafah qulubuhum wa fir riqab wa ibnis sabil wa fir riqab wal gharimin wa ibnis sabil wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Yatama itu kada ada. Yatama kada ada yang dijulung. Apalagi janda maginannya. Cak dah kita bahasa. Jadi baik itu yatim atau itu janda, pokoknya kada ada kriteria yang itu. Ada. Tapi bila yang miskin dapat, janda kah, kada kah, yatim kah, kada kah. Bila miskin dapat. Anak yatim tuh dapat infak aja di Quran tuh ada. Yas'alunaka madza yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama wal masakin wal yatama wal masakin wabnis sabil. Itu aja ada. Kira-kira ini bisa dipaham. Ini julung baik-baik harta zakat tuh. Jangan berhilah main hilah-hilah aja. Musiyah kena ngejar ulun tadi. Allah bahilah juga menyiksa hambanya. Dibuatnya si hamba dalam drum, lalu dibakar Allah drumnya. Ujar si hamba, ya Allah kenapa pian nyiksa ulun? Ujar Allah, aku udah nyiksa ikam, aku membakar drum dan membakar ikam. Nah itu, banyak lah. Alhamdulillah kita belajar, mudahan kada salah lagi kita. Amin ya rabbal alamin. Di bahari ada orang langka itu, sudah nih kisahnya. Katujun dustai orang, lalunya ke pasar, dicarinya orang hanyar, diberinya ucapnya salam, dibawinya makanan, lalu orang mau makan, sampai makan, parak habis makanan, hanyarnya kena bepada hendak awur, entah itu hendak ke WC, entah itu permisi hendak ke kamar mandi. Akhirnya orangnya kabur, kayak itu juga wiannya. Batunya garing. Sini sudah dikisahkan lah. Batunya garing. Falamma maridha at-tarran. Ketika inya garing, maradul maut. Kan manusia itu ujungnya garing juga kayaknya. Mau garing, kayak apa aja haratnya. Jangan kita orang biasa, dokter garing. Yang tahu seluk-beluk penyakit aja garing, apalagi kita nang ada paham ini. Intinya manusia kena garing, sakit. Nah, kayak Inyang ini, ketika dia sakit yang membawanya kepada kematian, lalunya menyewa dua orang. Ada orang disewanya berdua, agar nang berdua yang ini memuji-mujinya waktunya mati. Nah, sekong orang diberinya 1 dinar. 4 gram emas, 4 gram seperapat lah. Seikung orang 4 gram seperapat kali 2. Nang berdua ini disewanya. Kainalah bila aku mati, puji-puji aku di hadapan orang. Sekira orang tahu aku orang baik. Ini kan kisahnya nyambung lonang semalam. Sekira dipadahakan orang baik, lalunya nyewa orang nang disewa ini agar memuji-mujinya. Ujar nang menyewa ini, bila aku mati, puji aku. Katakan di belakang jenazahku, ni'mar rajulu hadza kana rajulan salihan muhsinan. Laki-laki ini sangat baik, dia orang soleh, dia orang nang dermawan dan lain-lain. Pokoknya jadinya jangan tinggalkan aku kecuali karena sudah aku dikubur. Lalu sudahlah kada apa lagi mbah gitu.
Dah sampai akhirnya dikubur, tetap dipuji-puji sambil dikubur, dipuji-puji orang terus nang berdua aja pang tapi memuji yang lain udah memujinya berdua aja sewaan pulang. Mimbah dikubur selesai, bulikan orang. Sudah orang bulik, lalu datanglah dua orang malaikat. Yuk. Hatta farahu minad dafni waraja'u. Sampai mereka selesai mengubur dan mereka kembali ke rumah masing-masing. Wadakhalal malakani fi qabrih. Lalu masuklah dua orang malaikat ke dalam kuburnya. Liyas'alahu, agar nang berdua ini menakuni, menanya lawan si jenazah tadi. Munkar nangkir berarti apa? Malaikat munkar lawan nakir. Ketika malaikat nang berdua ini di dalam kubur sudah siap bertakun, menanya tentang amal ibadah dan lain-lain, faqala fasami'a nidaan. Lalu malaikat ini mendengar suara. Ujar suara nang berbunyi, utruka abdi, tinggalkan hambaku itu. Berjauhan buhanmu. Malaikat berjauhan. Jangan berparak lawan hambaku nang berdua. Hambaku tu nang hanya meninggal tu. Annahu asya bil hilah wa mata bil hilah. Inya mati, hidup ketujuh berhilah, matinya pun berhilah juga. Aku senang caranya. Suka aku jar Allah. Ghufira litarrar bi syahadati syahidain. Maka si nang ketujuh berhilah ini diampuni oleh Allah dengan sebab kesaksian dua orang saksi, walaupun nang berdua itu saksi sewaan. Saking disuruhnya kita menyaksikan orang lain itu baik ketika meninggal. Nyambungnya lawan kisah semalam-semalam, hadis nang semalam-semalam, kita disuruh menyaksikan bahwa orang nang meninggal adalah orang nang baik. Nang ini kan orangnya sebujurnya kada baik. Mbah itu nang memuji ini sewaan pulang. 2 dinar nyewa orang ayo 9 gram setengah emas. Gasan berdua orang memuji-muji sekira dipadahkan baik. Jadi kisahnya kayak itu aja. Allah mengampuni orang nang tadi berkat kesaksian dua orang saksi. Ujar pengarang wain kana ma'jurain, walaupun nang berdua itu diupah. Upahan. Saksinya upahan. Tetap diampuni oleh Allah. Tapi ini adegan jangan wani-wani nyoba. Kayak itu aja aku nyewa orang kayak gini. Anakku nyewa orang, upah, sekiranya memuji-muji aku. Ini nang diupah nih orangnya dia kada tahu. Orang kada tahu. Orang ngelihat emas 4 gram lebih disuruh tugasnya sebuting aja memuji wara. Nah ibuannya. Kenapa cari juga aja orang nang kada tahu. Nang kada tahu siapa aku, mbak upah. Ya terserah menjadi turuti nangka ini juga manjur ya terserah Allah. Ya dapat ampunan juga syukur-syukur. Nya kada ya resiko. Karena sudah kita bahas juga semalam, yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Nanti kita baca tuh ayatnya tuh. Ayat apa gitu? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah wa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Hendak diampuni Allah kah? Hendak ada diampuni kah? Serah Allah Tapi intinya tetap kita disuruh menyaksikan. Mudah-mudahanlah mereka belajar, tahu segala macam kebaikan. Mudah-mudahan kau mengiringi, dapat ilmu yang manfaat. Lalu kau mengubah cara hidup kita menjadi hambanya yang baik. Mudah-mudahan dengan kebaikan-kebaikan yang selalu kita gawi di masa hidup kita dikenal orang dengan orang yang baik, sehingga masyarakat bersaksi kepada kita bahwa kita adalah memang orang yang baik tanpa ada bayar sepeser pun, dan itu insya Allah
menjadi modal kita mendapatkan ampunan Allah. Amin ya rabbal alamin. Engke apakah pokoknya gawi kebaikan tuh ikhlas kah kada kah gawi ya Allah, ikhlas kah kada kah ada halangannya terus akan nang kada ada halangannya tetap berhati-hati, pasti ada halangannya terus cari kebaikan karena tetap kebaikan adalah kunci untuk mendapatkan kasih sayang Allah. Inna rahmatullah qaribun minal muhsinin. Seterusnya hadis yang ke-31. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadfa'ullahu ta'ala al-bala an ummati biman shalla man la yusalli. Allah menolak, Allah menghalangi turunnya suatu bala terhadap umatku yang tidak sholat dengan sebab umatku yang mengerjakan sholat. Walau ijtama'u ala tarkis shalah ma nadarahumullah tarfata'in. Andai mereka sepakat sakampungan kada denang sembahyangnya, maka Allah kada bakal memandang mereka dengan pandangan kasih sayang. Ada satu daerah sakampungan kada sembahyang, maka sakampungan tuh kada nang dipandang oleh Allah. Maksudnya Allah ada cinta. Tapi berkat ada nang sembahyang, maka Allah menurunkan bala itu sedikit aja mungkin. Kada pul diringani oleh Allah. Bahkan kalimatnya yadfa'ullahu ta'ala. Allah tolakkan bala dari umat Nabi Muhammad dengan berkat orang yang sholat kepada orang yang kada bahasa sembahyangan. Jadi syukur-syukur ada masjid, ada langgar di situ tempat orang sembahyang. Nah, itulah nang maulah bala itu kada turun. Jadi syukur-syukur nih ada orang nang sembahyang mau, maka orang-orang nang kada sembahyang pun mendapatkan keamanan dari Allah dari turunnya bala. Jadi bala ini diantara nang dapat membentengi suatu daerah dari bala adalah orang nang sembahyang. Orang nang sembahyang. Jadi syukur-syukur lah. Jadi orang nang kada sembahyang itu memancing bala tuh aturannya. Tapi karena masih ada nang sembahyang, lalu ditolakkan oleh Allah. Andai ujar Nabi Muhammad, lawajtama'u ala tarkis shalah, seandainya mereka sepakat untuk tidak melaksanakan sholat barataan, maka ma nadharahumullah tarfata'in. Allah kada akan memandang mereka dengan pandangan kasih sayang karena barataan. Syukur-syukur ada nang sembahyang. Paham ya kira-kira? Jadi kalah jasa orang nang kada sembahyang itu lawan orang nang sembahyang. Bahkan dikatakan satu tempat kebaikan. Tempat itu bahasa Arabnya majelis. Satu majelis kebaikan itu membandingi 70 tempat kejahatan. Satu tempat kebaikan itu membandingi 70 tempat keburukan. Di situ ada tempat jahat, sana ada jahat, sampai 70 itu bisa difilter dengan satu majelis, satu tempat kebaikan. Jadi syukur-syukurlah ada banyak majelis wadah kita nih. Masjidnya ada majelis majelis maulid, ada majelis taklim, taputar semingguan berapa kali ada majelis taklim, di sini ada majelis maulid, ada macam-macam di daerah kita, ada yasinan, ada dalailan, ada burdahan. Itu majelis barataan, walaupun kada bepelang, kada bengaran, kada apa, intinya majelis kebaikan satu aja walaupun itu sudah membandingi 70 majelis keburukan. Maka syukur-syukur ada banyak hal-hal yang orang gawi dalam satu perkumpulan, dan itu ngarannya majelis sebetulnya. Misal di sudut mana ada orang baca yasin, gitu. Sudut mana ada orang baca maulid, ada orang baca burdah, ada orang baca dalail, ada orang misal belajaran dan lain-lain, maka itu hukumnya majelis. Maka sekali lagi syukur-syukur. Mudah-mudahan wadah kita tambah banyak
sehingga wadah kita tambah aman, tambah lagi diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadisnya ini lumayan panjang, kena kita bahas. Mudah-mudahan panjang umur, barakaan dalam ketaatan, keafiatan, kesehatan, selalu bawa iman, Islam dan ihsan sampai mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyah salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah.